dag i dag. Ja, det var väldigt fint. Jag tror jag måste sätta mig och slappa på solstolen. Men lite, ja. Åh nej, shit. Vad är detta? Fulebärs. Åh herregud, man köper nya bukser och grejer. Den dumme fulen. Jag är så irriterad. Flytta, man. Jag hatar dig. Dig och kärringen må få be. Jag tänker nya bukser. Köpesenteret ändå li, alltså. Ja, hallå damer. Jag tänker bukser. Tusen tack. Åh, nå er det deilig å komme hjem. Åh nei, der er de folkene ditt da. Løp, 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 løp. Endelig hjemme. Jeg hopper over her for å komme litt fortere inn. Så jeg får skifte. Åh, herregud, det skal nå bli digg. Kva, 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 kva. Hallo, hva var det? Jeg bare legger meg og sover litt. Ingen fugl? Nei, bra. Kan jeg få slappe deg litt? Nei, nei, ikke igjen, dumme fugl, dette skjer ikke igjen. Mohaha, stakkars deg.